Salom. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Secara khusus kam kerina kekelengen kami i belang-belang GBKP Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Kata Dibata si jadi bahan perenungenta i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitab Kuan-kuanen, bindu 6, menaken ayat 12 seh ayat 15, bagenda nina kata Tuhan. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kitab Kuan-kuanen si jadi bahan renungenta, e me salah sada kitab si nuriken kerna uga kin arusna nggeluhken kegeluhenta selaku anak-anak Dibata bas tengah-tengah doni enda. Iturikenna i bas kitab Kuan-kuanen enda arah pengajaren persinget tah pertenget. Uga kita arusna ndalani kegeluhenta bas tengah-tengah doni enda. Alu arapen, kalak si ndalanken ertina aturen geluh e ngaloken kesangapen ras kemalemen ate bas gedang-gedang kegeluhenna. Jadi kekelengen Tuhan, Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda, enda merupaken sada persinget Raja Salomo nandangi bangsa Israel i bas paksa e, bage pe man banta i bas paksa genduari enda. Lit persinget. Kai nge kira-kira persinget si ipeseh Raja Salomo, kekelengen Tuhan? Adi sinen i jenda persinget si peseh Raja Salomo arah perenungenta e me persinget kerna kalak jahat. Kai kin si persingeti Salomo kerna kalak jahat e? Ipersingetiena i jenda, kekelengen Tuhan, adina banci siperdiateken persinget Raja Salomo e me kerna biak-biak kalak jahat e. Uga kin ertina ciri-ciri orang jahat? Ras iarapken Salomo anak-anak Tuhan ula nggeluh i bas si jahat e ras ertina metenget nandangi kalak jahat e. I samping si ka, kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i jenda. I bas Salomo mpersingeti kerna si jahat e, i je pe banci lit ka si idah akibat hidup orang jahat. Jadi mari siuri kata Dibata enda. Uga kin ikataken sekalak e jahat? Kai ia ertina kriteriana ntah pe ciri-cirina kalak jahat e bage? Adi jenda siperdiateken i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 enda ndai, kalak jahat e banci ka pe kataken nina kalak si la erguna. Ai, dah kam. Kalak jahat, kalak si la erguna. Kegeluhenna e jadi sinanggel man kalak si deban. Kehadiran orang jahat akan ertina memberikan dahndu ketakutan man kalak si deban. La kita tenang. Adi lit kalak jahat e dahndu bas sekelewet e, pasti la kita tenang. Ketawarlah aku jahatina, ateta umpamana. Kalak jahat e la erguna, geluhna ertina jadi sinanggel man kalak si deban, man sekelewet. Em kalak jahat. Uga kin deba biak-biak kalak jahat nina i jenda, kalak jahat ntah kalak si la erguna e pet kal meritaken berita si la tuhu. E kap salah sada lebe ciri-cirina. Kalak jahat e nggit kal erbual, ipesehna berita si la tuhu, berita si bohong, berita si la payo. E kap si pemena kalak jahat ndai. Perbual kal la terteki me bage. Si peduaken nina jenda, kalak jahat e nina ndai, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Penipu kap e. Ciri-ciri kalak jahat, beritakan berita si la payo, yang bohong, si peduaken dia menipu orang lain. Ersada arihna si jahat ras si jahat, guna merencanaken si la payo i man kalak si deban, si koden ia. Ibanna bahasa isyaratna, melala sidah genduari, kejahatan di sana di sini, pencurian di sana di sini. Enggo ia kerja sama. Enggo ia siangkan, kita momon banci la kari sieteh. Si ertina koden ia, si kirepen mata ia, atena dah ndum beneken kita. Harus kam megermet ras si, ras ula kam begi. Nina ndai Raja Salomo, si selanjutna kalak jahat i jenda kekelengen Tuhan, alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana si jahat, dem alu taki pacik. Licik, picik, menghalalkan segala sesuatu, jago kal ngerencanaken si la mehuli e. Uga gelah sura-surana banci idalanken, uga gelah makana kejahatenna banci erdalan alu mehuli. Uga gelah kejahatenna la tereteh i bas kalak si deban. Sada arihna melala sidah e genduari si terjadi di media sosial. Ersada arihna guna nipu. E nina ndai adina jenda si idah ciri-ciri kalak si jahat ndai. Dem alu taki pacik. Kreatif kap e. Kreatif bas si la payo e bage. Guna ngerencanaken si la payo ka man kalak si deban. Si selanjutna kekelengen Tuhan i jenda ikatakenna kalak jahat e, e me i japa pe ibahanna perubaten. Nakapndu. I ja pe erban perubaten. I ja pe banna ertina perpecahen, la siangkan. Malem atena kalak la siangkan. I ja ia ringan, i je enggo lit perubaten. Em si ituriken Raja Salomo kekelengen Tuhan kerna ertina biak-biak, ciri-ciri kalak si jahat ndai. E maka, ula kam nggeluh i bas biak-biak si bage, nina Raja Salomo. Ras metenget ka kam nandangi kalak si ertina sipatna bage, nina ndai. Ras pedah Raja Salomo i je ndai arah Kata Dibata enda bas ayat 15 kekelengen Tuhan. Enca ia nuriken kerna biak-biak kalak jahat e, adi nggeluh i bas si jahat e, nina bas ayat 15, orang yang jahat akan menuai yang tidak baik. Pada akhirnya, uga pe idahndu demna taki pacikna ndai, pada akhirna alokenna nge si la mehuli e, bage me kira-kira. Sebab nina ndai bas ayat 15 tangkas ikataken, erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Em ulih perbahanen si la mehuli ndai, em ulih nggeluh si jahat ndai. Jadi, ngolih-ngolih i jenda, ula kita nggeluh bas kejahaten. Jadi, alu bage kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungenta enda, si peseh Raja Salomo nandangi bangsa Israel bage pe man banta mpersingeti kita. Kita khususna selaku anak-anak Dibata i bas paksa enda. Uga nge kita makeken kegeluhenta. Sue denga nge ras ertina sura-sura Dibata, kita di dalam bertingkah laku menjalani kehidupan kita di tengah-tengah perkembangan teknologi ras perkembangan zaman enda. Ngasup denga nge kita ncidahken kerna si tuhu-tuhu e arah dirita? Masih mampukah kita hidup di dalam kebenaran Tuhan? Mari sigargari dirita kekelengen Tuhan. Secara khusus kerna perkembangan teknologi informasi bas paksa enda. Perkembangan teknologi informasi si seh kal majuna lanai terambati. Lanai terambati. Teknologi ini yang mempermudah kita untuk menyampaikan informasi. Mari kita belajar. Ula tutup dirita guna erlajar i bas perkembangan teknologi enda. Tetap mau belajar, mau belajar. Sebab erguna kal nge situhuna teknologi informasi enda nandangi kita. Negatif tidaknya, negatif positifna, teknologi informasi enda sangat dipengaruhi arah kita si makekenca me bage. Jadi, arah kata Dibata enda, selaku anak-anak Dibata, kita ipersingeti, marilah sipakeken teknologi informasi enda sue ras sura-sura Dibata, si ngena ate Dibata, sue ras etika Kristen. Si peseh Berita Si Meriah e, si peseh berita yang bisa memberikan semangat bagi orang lain. Elah si peseh kita kekelengen Tuhan. Kita anak-anak Dibata menjadi contoh. Sebab ketika kita hidup benar, sialoken ka me ulih si benar e. Mari. Ula kita bali ras ertina melala, ertina bas paksa genduari si idah. Lanai makeken dirina, lanai makeken kiniletenna, lanai makeken pemetehna bagi si ngena ate Tuhan. Lanai meritaken berita si tuhu ndai arah teknologi informasi. Melala si idah. Kita memakai status, mengirim informasi dari status berita si peseh kita, berita si la tuhu. Langa si peseh berita e, langa tersinggung kalak si deban, langa seh berita e si peseh, langa ertina mbiar kalak si deban. Adi bage kita sedekah enda, marilah berubahlah kita bage. Berubah. Sikoreksi dirita. Secara khusus i bas situasi bas paksa enda. Situasi kerna virus corona. Taneh Karo si malem enda khususna enggo jadi zona merah. Salah sada nina Profesor Budiana Keliat, yang membuat kita mudah terjangkit virus enda adalah akibat stres, nina. Jadi sudah saatnya kita gunaken teknologi informasi guna nehken berita-berita si positif yang memberikan semangat. Tenang kalak, enca ndai ga gulut ukurna, bacana status te i. Mereken semangat nandangi ia bage. Enda ndai latih ukurna. Enggo ka bagenda virus corona nina kalak, langa ka dendu sinuan-sinuanna pe la kena ergana ras sebagena. I, bas statusta ka pe la membangun bage. Naling-nalingilah i je, erbahan berita-berita si la payo, si erbanca ia erbiar ndalani kegeluhen enda. Jadi, ulanai bage kekelengen Tuhan. Jadi, kata Dibata enda mpersingeti kita i bas paksa enda, pakeken dirita, pakeken kiniletenta, pakeken pemetehta guna kemulian gelar Tuhan, bage pe guna kiniulin kerina doni enda. Hidup ini adalah kesempatan, hidup ini harus menjadi berkat. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si masu-masu katana. Amin.